Maiteípa enterovete pe Ka'i Elpidio ohecháva ñane rembiapo ha ñane retãygua ojetopáva tetã ambuére oho ore maitei peẽme g̃uarã che amigo. Ko ára pokõime roĩve jeýma ore mba'epu apytépe, ikatu hag̃uáicha mombyry oikovéva ojapysaka ha ojesareko pe ñane mba'etéva pe ñande purahéire. Ha ñane angirũ ojetopáva amoite Estados Unidos de su Majestad oho ore pojopy ha ore maitei ndéve g̃uarã. Resaludaséva hína nde sy guasu, ña Yiya ha nde ru, karai Andrés-pe. Ha bajo-pe jareko che kyvy, Natanael. Ha omotenondéva ñandéve purahéi karai Elpidio Franco ha ijahy'ovýre ohóva Lisandro Franco. Ipuku el tiempo, ohóma don Andrés, su majestad, ha isy guasu ña Yiya-pe g̃uarã. Si opáicha mundo-pe jajúma extraña voi. A veces ivai ha upéi ko iporã ha upéicha la vida. Si es que mi vida se cambia ha buena mbyasy voi. Che ndajapurái aikove aja areko esperanza. Che la oimeháicha la che rayhu'ỹva ndahayhúi voi. Tranquilo avivi apukavymínte oimérõ ñañáva. Nde revy'aháicha che rekoviare ndiavy'a avei. Mba'eve asy ndaperdemo'ãi ndajajerekáre, pe aikomiháre ág̃ante atopáre che rayhu'ami. Ni mymi voi che ndajapurái ndacherayhuvéire, pépe japerdérõ ningo hekovia hetave rei. Muchas gracias.